abend von andreas gryphius gelesen für librivox.org von christian abend der schnelle tag ist hin die nacht schwingt ihre fahn und führt die sternen auf der menschen müde scharen verlassen feld und werk wo tier und vögel waren trauert itzt die einsamkeit wie ist die zeit vertan der port naht mehr und mehr sich zu der glieder kahn gleich wie dies licht verfiel so wird in wenig jahren ich du und was man hat und was man sieht hinfahren dies leben kömmt mir vor als eine rennebahn lass höchster gott mich doch nicht auf dem laufplatz gleiten lass mich nicht ach nicht pracht nicht lust nicht angst verleiten dein ewig heller glanz sei vor und neben mir lass wenn der müde leib entschläft die seele wachen und wenn der letzte tag wird mit mir abend machen so reiß mich aus dem tal der finsternis zu dir ende von abend diese aufnahme ist in der public domain abend die Untertitelung des ZDF, 2020